Бу Москваттан кэлэ сылдьар биһиги Snow Voice-тары тутан ыламмыт уонна дьаһалайааччыларын Семен Ченяновы тутан ыламмыт биһиги үөрэн аҕай олоробут. Уонна дьэ кэпсээҥ эрэ ити Москваҕа эһигини көһөн барбыттара диэбиттэр. Уонна дьэ онно биллэр ырыаһыттары кытары тэҥҥэ биир сыанаҕа ыллыыллар диэн. Бу төһө кыдьык да? Ото бу кыдьык биһи үтүө хассырданан, устатан туран, сахабыт дьоно. Эп, наһаа үчүгэй оттон бу бастакы бастакы кыһыҥҥы күннэрбит булаадьы аха сахаларга саамай суолталаах. Онон бу Snow Voice диэн хаар куолас диэн. Сеп, хаар куоластар билигин бу кыдьык Москваҕа сыл аҥара бараннар бу Москваҕа олороммут бу биһиги дьарык ааһан бу биһиги бу ноябрьтан хаалаан туохха осайынан бу кырдьык российскай эстрадаҕа бастакы үктэлбитин Саха сиригэр бастакы көстүү. Аха, сөп. Отон опсайынан саха норуотугар, саха ыччаты, саха оҕолоро маннык тахсыылара бастакы көр туох буолар хөп маннык түгэн оннуттан маны биһи мүччү туппакка утаттан баһаас буллаҕына Москваттан бу хаҥа туох киирбитэ миэхэ маннык этии кэллэҕэ дии туох диэн опсайынан бу эн үчүгэй баайы группалаах эбиккин оннуттан Москваҕа маны аҕалан көрдөрүөн дуо диэн оннуттан мин хапсабар оҕолорбун илдьэ түргэн баатык туохха барахсыппыт Москваҕа барахсыппыт Великий Новгород уонна Москва куораттарыгар концерттээбиппит икки куоракка наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Вот. Онтон барытын еще баатык сааһылааммыт антах Макфильм диэн компанияны кытары биһиги договор түһэрсэн илии тутуһан кэлбиппит. Манна ол кэлэн бараммыт май ыйга апрельга баран бараммыт май ыйга уже ый кэриҥэ манна сылдьан бараммыт уже көспүппүт. Аха, ону то үлэлии сылдьабыт бараммыт. Уоттар Москваҕа дьэ хайдаҕай? Хахаҕа тирин ахтаргыт буолуо. Наһан тирахтан кэлбиппит бу биир сыл аҥара иһигэр күүскэ ахтыбыппыт. Онтон бу ыйбыт үчүгэйдик ааста Дьокуускайга. Онтон Москваҕа үчүгэй буолту куһаҕана кэлиэҕэй. Эйгэтэ олох атын буолуо дии. Олох даже просто нуччалыы эттэххэ темп атын. Барык сыһдьалар бары ханнара барахтарына дьокутунан эмиэ ол темпаҕа киирэн хаалаҕын бэйэн бэҕэн ону өйдөөбөккөҕүн даҕаны онно ытык киһи сайдарыгар быдан көмөлөһөр диэханыыбыт. Эһигини хайдах ылыналлар хахаларгыт игин диэн билэллэр да туох дииллэри? Үксүн казахтар диэн ылар. Ол кэтин бу хайыртар сылдьабыт диэтэхпитинэ үөрэллэр. Ол кэтин баттахпытын көрөн бараннар а корейцы. Атын бу Москваҕа дьымы биһи хас дэһэринэн уже ылаан ааспыппыт. Түөттэ биэстэн ылааппыт. Онно үчүгэй көстүлэнэн нууччалар тоҕо уонна хахылыыралар өбүлүүлэр. Мелодичнайын иин буолу кадара бэйэлэригэр үчүгэйдик ылыналлар. Онно бүтэн баран кэлэн хаатка түһэллэр, хайылар. Атын атын омуктар диэн ханаабаттар биһиитинэ. Бу саха ириттэн дьабыт диэтэхпитинэ, опсайынан саха иһэрин анта Москва наһаа үчүгэйдик ылыналлар. Хахалары опсайынан. Бу урук уруккаттан былыр-былыргаттан бу алампа хаҕаттан диэбит курдук. Олох наар үчүгэйбитин көрдөрбүт омук биһигиннэргэ. Онон булаана бу бу биһини хайда эрэ истинник, ыраастык туох баатык ылыналлар. Дьэ уонна билигин биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэлэх, ол курдук Семен Ченянов тылларыгар уонна мелодиятыгар ырыаны истиэххэйиҥ уолаттар, чакытаатыҥ. Сарсыарда туран, бу күнтэн көрөн, Эйиэхэ доҕорбун тиийээри кыратык ыксан Сүүрэн киирэн мин чэйбин иһээри Тоҕун кэбистим таҥаспар оу эрэйдээбит Тапталтан туймарбыт мин үөрэр харахпар Эн эрэ мөссүөнүн тулалыыр миигин Чаҕылхай мичээргин күннэтэ көрөрүм Мин эрдэ тураммын эйиэхэ сүрэбин Кэрэ-кэрэ кистэммит сүрэхпин былдьаҥҥын Олохпун барытынан уларыттыҥ Кэрэ-кэрэ кистэммит таптаһар сүрэхпин Уостубатын хаһан да тапталбыт тапталбыт Кэрэ-кэрэ кыс Кэрэ-кэрэ кыс Таптал күнү көрсөн мин дууһам үөрэр Таптыыр сэгэрбэр тиийээри күннэтэ мин ыксыыбын Ахтар сүрэхпин оҕус кутаары Эн Эмиэ сарсыарда буолаатын эйиэхэ ыксаатын Тапталтан туймарбыт мин ыара харахпар Эн эрэ мөссүөнүн тулалыр миигин Чаҕылхай мичээргин күннэтэ көрөрүм Мин эрдэ тураммын эйиэхэ сүрэбин Кэрэ кистэммит сүрэхпин былдьаҥҥын Олохпун барытынан уларыттыҥ Кэрэ кистэммит таптаһар сүрэхпин Уостубатын хаанда тапталбыт тапталбыт Сүрэхпин былдьаҥҥын Олохпун барытынан уларыттыҥ Кэрэ-кэрэ кыс эммин Таптаһар сүрэхпин Уостубатын хаһан да Тапталбыт тапталбыт Сүрэхпин былдьаҥҥын Олохпун барытынан уларыттыҥ Кэрэ-кэрэ кыс эммин Таптаһар сүрэхпин Уостубатын хаһан да Тапталбыт тапталбыт Snow Voice бэлэх, онон эһиэхэ уолаттарга на Семен махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр бүтүөрэ көтө сарсыардаҕытын саҕалааҥ диэн ыҥырабыт.